to był początek wielu spraw, które zaczynać się jeszcze nie skończyły. Gdzie był początek tego procesu, który doprowadził do tych nihilistycznych objawów w naszym czasie? Sądzi się, i chyba słusznie, że pierwszym impulsem była w tym kierunku wielka rewolucja francuska, ta z 1789 roku. Kiedy ludzie wyobrazili sobie, że jest w ich mocy po pierwsze rozpoznać, jaki świat powinien być, to znaczy, że mają taką siłę rozumu, że są w stanie, tak jak inżynier robi projekt budowli czy maszyny, którą ma skonstruować, tak, że człowiek ma w sobie zdolność, to był wiek XVIII, mówiono wiek rozumu i kultu rozumu, no i że ten rozum ludzki o cechach boskich ma w sobie taką siłę, że jest zdolny zbudować taki projekt idealnego społeczeństwa. To po pierwsze, że ma taką siłę rozumu, a po drugie, że ma taką siłę społeczną, żeby ten projekt wcielić w życie. I to zaczęła rewolucja francuska. Bułat Okudżawa mówi gdzieś tam w takich swoich wspomnieniach, ten wspaniały radziecki piosenkarz Bułat Okudżawa mówi w swoich wspomnieniach o środowisku swojej młodości, między innymi o swojej matce, i mówi, że ona, Ormiance, że ta jego mama należała do tych też, którzy byli zarażeni chorobą przebudowy świata. Ona była komunistka, bolszewiczka. I rewolucja bolszewicka była naturalnie jakąś kontynuacją tej ideologii, z której zrodziła się rewolucja francuska. Więc to był pierwszy taki potężny impuls w kierunku tego współczesnego nihilizmu, multikulti i praw człowieka. Ale był jeszcze drugi impuls, o przeszło 100 lat późniejszy i inny. Tym drugim impulsem była I wojna światowa. 1 sierpnia 1914 roku. Za rok będziemy mieli 100. rocznicę tej. Ona poderwała w świecie, nie tylko w ludziach Zachodu, ale w ogóle w świecie, wiarę w cywilizację białego człowieka. To się ludziom ówczesnej Europy i Ameryki, przełomu XIX i XX wieku, nie mieściło w głowie, że te najwyżej cywilizowane narody wtedy, Francuzi, Niemcy, Anglicy, mogą sobie w tak barbarzyńsko-prymitywny sposób skoczyć do gardła. I to z rosnącym okrucieństwem i nie licząc się wszystkimi środkami. Wojna gazowa, która tak straszna jest, że nawet w ciągu II wojny już jej nie próbowano. Została wtedy wprowadzona chemiczne trucie ludzi, po prostu. Wojna polegająca na tym, że chemiczne trucie ludzi.
I myślę, ta wojna, o której Tomasz Mann w przedmowie do Zaczarowanej Góry, Zauberberg po niemiecku, mówi, że ta wojna to był początek wielu spraw, które zaczynać się jeszcze nie skończyły. Ja myślę, to trwa dalej. Ta wojna poderwała pozycję cywilizacyjną białego człowieka w świecie. Przede wszystkim poderwała wśród tych ludów, nazwijmy je tak, z całym dla nich szacunkiem, żeby to nie było traktowane jako jakaś tutaj deprecjacja, tylko jako skrót w stosunku do tych ludów kolorowych, czyli żółtych i czarnych. To przeświadczenie, że biały człowiek jest jakoś tutaj moralnie wyższy, że taką cywilizację humanitarną, jaką pokazywał XIX wiek, wytworzył. Te ludy przestały w to wierzyć. Nie od razu. Ale to poderwało też w samym białym człowieku wiarę w wyższość własnej cywilizacji, że jest ona coś tak strasznego z siebie zdolna wydać. A to, co zaczęła wojna I światowa, to dokończyła II wojna światowa. I słusznie się moim zdaniem mówi, że to była w gruncie rzeczy I i II wojna światowa wzięte razem, to była druga wojna 30-letnia, tak jak ta, która zdewastowała Europę w XVII wieku, tak w XX wieku zdewastowała ją ta nowa 30-letnia wojna, która trwała od roku 1914 do 1945 z tą 20-letnią taką pauzą na wytchnienie. Bo tego sobie ludzie dzisiaj nie zdawają sprawy, a kiedyś mi to uświadomił pewien członek Polskiego Towarzystwa, Warszawskiego Towarzystwa Filozoficznego, ale lekarz, profesor medycyny, pan profesor Rosiński, na jakimś zebraniu towarzystwa, kiedy powiedział słusznie, że rzeź w okopach na froncie I wojny światowej była większa niż II wojny światowej. Rzeź, po prostu rzeź. No. Idą z bagnetami i wzajemnie sobie te bagnety wsadzają w brzuch. Ofiar na froncie I wojna światowa, żeby uświadomić Państwu jasno, co mi właśnie profesor Rosiński uświadomił, grozę tej I wojny światowej, bo ona odeszła już tak w przeszłość i ta druga ją jakby przysłoniła. Druga ją przysłoniła dlatego, że rzeź II wojny światowej dokonywała się przede wszystkim na zapleczu. To była rzeź Żydów z jednej strony, ale to były na przykład dywanowe bombardowania, gdzie ludność cywilna jest likwidowana. Ta wojna jest wtedy, jak wtedy to określenie sformułowano, staje się wojną totalną, gdzie w ogóle zanika różnica między żołnierzem walczącym na froncie i ludnością cywilną walczącą na zapleczu. Także ta druga cezura, która podcięła naszą cywilizację, pierwsza to była I wojna światowa. I jeżeli chodzi o proces dziejowy, który doprowadził do tych destrukcyjnych zjawisk, które tak tutaj
umownie określamy jako ideologię multikulti. Wszystkie kultury są równe, a nasza nie jest lepsza. Co więcej, uważa się, że ona się powinna przed wszystkimi nim tłumaczyć. Że takie dwa były punkty zwrotne. Pierwsza rewolucja francuska, 14 lipca 1989 roku, zburzenie Bastylii, i pierwsza wojna światowa, 1 sierpnia 1914 roku. Postępy ateizacji są częścią tego procesu rozkładowego, jakiemu ulega cywilizacja Zachodu. Powiedziałem przed chwilą i przy tym obstaję, że trzonem cywilizacji Zachodu, albo jak ja też lubię mawiać, ławą fundamentową, na której ta cywilizacja została wzniesiona i na której stoi, jest chrześcijaństwo. Więc ateizacja koroduje chrześcijaństwo, a tym samym nadwątla tę ławę fundamentową, na której ta cywilizacja stoi. A w tym wszystkim jest pewna, jak się kiedyś mawiało, dialektyka. Działanie, zwalczanie się wzajemnych przeciwieństw. To jedna z idei, które się na dialektykę składają. Jest. Bo ta nasza wspaniała cywilizacja Zachodu, którą wyobrażać sobie można, i tak to kiedyś przedstawiałem nawet na obrazku, jako dwie takie wieże, tak jak to były te World Trade Center. Ta cywilizacja nasza Zachodu to są też takie dwie wieże z daleka widoczne. Pierwsza to jest demokracja. Żadna inna cywilizacja, mówiłem, że to jest najwspanialsza cywilizacja, bo żadna inna demokracji nie wytworzyła. Tylko ta jedna. I ta się opiera na tej ławie fundamentowej chrześcijańskiej. Te dwie wieże stoją na dwóch ławach fundamentowych. Ale nie tak, że jedna na jednej, druga na drugiej, tylko tak te dwie ławy idą, a one są obie na tych obu oparte. A druga ława fundamentowa cywilizacji Zachodu to są nauki ścisłe, prawdziwe nauki, bo dzisiaj się byle co nazywa nauką. Nazywa się nauką jakieś tam nauki polityczne, czy pedagogikę, czy jakieś takie inne tutaj, tak w ogóle nazwane nauki społeczne, jakie to nie są przecież żadne nauki. Prawdziwe nauki są 4. Fizyka, chemia, biologia i ponad nimi, jako matka ich wszystkich, matematyka. Oraz rozgałęzienia tych nauk, potem, które idą w praktyczne ich zastosowania, z jednej strony w inżynierię, fizyki i chemii, a z drugiej strony w medycynę, chemii i biologii. To są nauki. I to jest ta druga ława fundamentowa cywilizacji Zachodu. Nauki ścisłe. Żadna inna cywilizacja
nauk ścisłych nie wytworzyła. To się zaczęło od geometrii greckiej. Co się rozumie przez naukę ścisłą i przez ścisłość myślenia. Dowód twierdzenia geometrycznego, tak jak to jest u Euklidesa. To był początek. Więc są te dwie ławy. Chrześcijaństwo i nauki ścisłe. Jedna wieża, ich nie widać, one są schowane w większości w podłożu cywilizacyjnym naszym. A na tym jedna wieża ogromna to jest demokracja. Demokracja to jest ustrój ludzi wolnych. I dlatego ta wieża demokracji jest taka wspaniała. Sama demokracja nie jest niczym takim wspaniałym znowu sama przez się. Bo to jest pewna maszyna tego, w jaki sposób działa mechanizm władzy państwowej. Ale ta maszyna jest tak skonstruowana dzięki tej ławie chrześcijańskiej, na której ona stoi, że ona stwarza ustrój ludzi wolnych. Tylko ta cywilizacja wytworzyła ustrój ludzi wolnych, żadna inna. I do dzisiaj żadna inna. No islam, jaka to jest cywilizacja ludzi wolnych? Na przykład cywilizacja, niczego nie ujmując im, ale to nie jest demokracja. A gdzie nie ma demokracji, tam nie ma ustroju ludzi wolnych. Więc to jest ta jedna wieża tego World Trade Center cywilizacyjnego. Civilization Center, powiedzmy. A druga wieża to jest technologia. Ta się opiera częściowo też na ławie chrześcijańskiej, o tym by dużo mówić, bo to musiał coś zacząć mówić o filozofii scholastycznej i o jej roli grubo niedocenianej myśli, to znaczy chrześcijańskiej myśli filozoficznej średniowiecza, scholastycznej, jaką ona odegrała rolę nie mniejszą moim zdaniem niż elementy Euklidesa w kształtowaniu się właśnie tej ławy, którą stanowią nauki ścisłe. Więc ta druga wieża to jest technologia, czyli technika oparta na naukowym rozpoznaniu praw przyrody. To rozpoznanie dzieje się w tej ławie podziemnej, jaką stanowią w tej cywilizacji nauki ścisłe. Ale to rozpoznanie praw przyrody, które te nauki dają, ono pozwala wznieść, no chociażby dosłownie fizycznie, no te olbrzymie wieżowce dało środki, żeby takie olbrzymie gmachy postawić, ale też dało środki, żeby te dwa olbrzymie gmachy jednym uderzeniem obalić. To jest technologia. Technika była zawsze. Technika była już w paleolicie, jak pójdą państwo tam do budynku Arsenału dawnego, tam przy ulicy Długiej w Warszawie i tam obejrzą sobie państwo te pięściaki, różne takie te narzędzia, jakimi posługiwał się człowiek jaskiniowy. No to też była pewna technika. Technika była zawsze. Technika to jest sposób oddziaływania człowieka na przyrodę, no chociażby ręką. Ale technologia to jest technika oparta na rozpoznaniu naukowym przyrody. Bez nauki nie ma technologii. I takiej technologii też nikt nie wytworzył poza cywilizacją Zachodu. Wszystkie te inne cywilizacje, i japońska, i chińska, i muzułmańska, jakiekolwiek jeszcze inne istnieją, one tę cywilizację, tę technologię Zachodu przyjmują. I teraz wracam do antynomii. Mówiłem, że jest w tej cywilizacji pewna antynomia. I mówiliśmy o jaką rolę ateizacja gra w korodowaniu naszej cywilizacji.
w pierwszym kroku polega to na tym, że ateizacja niszczy chrześcijaństwo, niszczy też Kościół, który jest trzonem chrześcijaństwa, święty Kościół powszechny. To jest pierwszy etap, czyli koroduje tę ławę chrześcijaństwa. Ale koroduje ją także impulsy z tej drugiej ławy. Nauka to jest myślenie ściśle racjonalne. Najpełniej i w sposób najczystszy wcielone w matematykę. Dlatego mówiłem, że matką są 4 nauki, 3 dzieci i 1 matka. Ta matka to jest matematyka. Otóż matematyka to jest czysta racjonalność. I ta czysta racjonalność, która cechuje myślenie nowożytne czy nowoczesnego człowieka, ona okazuje się destrukcyjna dla chrześcijaństwa. W każdym razie stwarza milieu, jak mówią Francuzi, takie środowisko duchowe chrześcijaństwu niesprzyjające. I ateizacja, te jakieś takie wybryki, które się dzisiaj widzi, są oczywiście tylko dalekim tego następstwem, ale praźródło myśleń jest właśnie tam. Chrześcijaństwo to jest dopatrywanie się w świecie jakiegoś sensu. Chrześcijaństwo to jest wiara w to, że i świat, i nasze życie w tym świecie ma jakiś sens. Jak ten sens bliżej precyzować, sprawa dalsza. Ale to jest ten rdzeń, który w chrześcijaństwie tkwi. Natomiast nauka, w każdym razie tak dotąd idzie jej niepowstrzymana ewolucja. Ewolucja ludzkiej myśli kierowanej ideą euklidesową. Nauka pokazuje, że to jest nieprawda, że świat nie ma żadnego sensu i nasze życie w nim też nie ma żadnego sensu. Że to jest, jak mówił wielki może za dużo powiedziałem, wybitny polski logik, profesor Roman Suszko, są szpetne prawdy i piękne fałsze. Otóż nauka takie szpetne prawdy ludziom przekazuje. No i tutaj nie twierdzę, że to, w co wierzy chrześcijaństwo, że to są piękne fałsze. Ale nauka wiarę w tę sensowność świata i naszego życia podkopuje. I przez to jedna z tych 2 ław fundamentowych pęka. No a mogą sobie Państwo wyobrazić, że jeżeli na 2 ławach fundamentowych wznoszą się 2 olbrzymie konstrukcje, to jak jedna ława fundamentowa pęka, no to wszystko zaczyna się chwiać i się chwieje. Demokracja na pewno. Ona już pada.
nauka też pada. Tego jeszcze nie widać, to znaczy ta wieża technologii, bo to idzie jeszcze ciągle wszystko swoim rozpędem. Państwo rozumieją, wszystkie procesy w świecie mają pewną bezwładność, tak jak ci moi studenci matematyki na Uniwersytecie Warszawskim nie rozumieli, że szkolnictwo ma pewną bezwładność i nawet jeżeli oszalali pedagodzy, ci tak zwani paidocentryczni, którzy chcą uszczęśliwiać dzieci i wobec tego sprawiać, żeby szkoła nie była miejscem nauki, tylko samorealizacji, jak to oni mówią. Jak oni się zaczną brać za niszczenie szkoły, to te skutki tego niszczycielstwa nie pokażą się od razu, bo tradycja szkoły ma swoją bezwładność i przez jakiś czas się temu opiera. Teraz właśnie już ustąpiła. I tak samo tutaj te dwie wieże ciągle jeszcze stoją. Naukowa też już się chwieje, co widać, o czym żeśmy mówili poprzednim razem, w upadku uniwersytetów. Bo to były przecież te centra myśli naukowej. Ale nie tylko w tym. Mówiłem o tym, że pieniądz staje się jedyną wartością. Rdzeniem tradycji naukowej było przeświadczenie, że z tak samoistną wartością, co najmniej równą wartości pieniądza, oględnie już się wyrażając, jest prawda. I że to jest zadanie nauki. Dążenie do prawdy. To zanika. Pieniądz to niszczy. W Polsce zaczęło się to od czasów Gierka. Na przykład, zaraz wrócimy do tego, która z tych dwóch wieży pierwsza pada. Ale ja mówię teraz o tej, pierwsza demokracja, ale mówię o tej drugiej technologii, która stoi na naukach ścisłych. Dlaczego się ona chwieje? Podcinany jest korzeń naukowy przez kult pieniądza. Jedna dla Państwa taka drobna, ale chyba wymowna ilustracja tej demoralizacji uczonych z pomocą pieniądza. To u nas się działo w czasach gierkowskich, bo wiele z tego się zaczęło w czasach gierkowskich, to są lata 70. Zresztą mówiliśmy, rewolucja taka kulturalna, która w Europie i w Chinach też, w Chinach w 66 roku, we Francji w 68, a Gierek to są 70 lata, to już jest produkt tego. Otóż jedna taka ilustracja. To wtedy wprowadzono zasadę, że za doktoraty się płaci. Nie doktorantowi, do tego jeszcze nie doszło, pewnie do tego dojdzie, ale na razie jeszcze nie, tylko promotorowi. Jeżeli ja kogoś wydoktoryzowuję, to dostaję za to, tak to się zaczęło wtedy i tak to chyba trwa do dzisiaj, 3000 złotych. Mało tego, gdy są habilitacje i są recenzje, tam potrzeba kilku recenzji, żeby przewód habilitacyjny mógł, to znaczy nadawanie komuś stopnia docenta mógł być przeprowadzany. Każdy taki recenzent dostaje po 1000 złotych. 1000, czy może więcej nawet. Kiedyś 1000 to było. Dzisiaj może więcej. Jak to? Za co? Przecież jeżeli promowanie doktora, to jeżeli ja jestem profesorem uniwersytetu, to wchodzi w skład moich obowiązków służbowych. To tak jakby piekarzowi płacić osobno, raz jako piekarzowi, a jeszcze dawać mu jakąś specjalną premię za to, że chleb wypiekał. To jest funkcja, której tak samo recenzowanie prac doktorskich, to należy do mojej
do mojego fachu, do mojego warsztatu i do mojego, powiedziałbym, powołania jako pracownika nauki. A tu nie. Tu się wciska pieniądz i zaczęło się wtedy produkowanie seryjne, bo za każdy doktorat, za każdego łebka po 3000. Więc jeżeli chodzi o tę wieżę technologiczną, to w tej ławie fundamentowej nauk ścisłych coś się psuje. Pewnie jeszcze nie tak bardzo, jak się zepsuło w tych tak zwanych naukach społecznych, bo tam to w ogóle jest humor i satyra, ale też się psuje. To jest jedno. Ale mówiłem, że pierwsza padnie demokracja. Dlatego nawet może nie przez to, że tutaj nadżerana jest ta ława fundamentowa chrześcijaństwa, ale przez to, o czym mówił Tocqueville, przez to dążenie do równości. Demokracja to jest ustrój ludzi wolnych. Ludzi równych tylko w tym sensie, że są równi wobec prawa. Że nie jest tak, że jeżeli ja jestem lepiej urodzonym, szlachcic, a ten drugi jest gorzej urodzonym, chłop, to inaczej będziemy sądzeni. Jeżeli ja zabiję człowieka i on zabije człowieka, to nie będziemy, czy ja ukradnę i on ukradnie, to nie będziemy sądzeni tym samym prawem. Demokracja, jeżeli chodzi o równość, jest tylko taka, polega tylko na tym, że wszyscy mają równe prawa. Są równi wobec prawa. Natomiast to wykracza w tej chwili daleko poza równość wobec prawa. Ma być zrównanie pod każdym względem, a jak mówiłem, wolność nie sprzyja równości. Bo ten, który jest bardziej inteligentny, nie będzie równy z tym, który jest mniej inteligentny. Ta, która ma większą urodę, nie będzie równa z tą, która ma mniejszą urodę. A to chce się jakoś zniwelować. I to moim zdaniem zniszczy demokrację.